Mais revenons-en à la chanson elle-même, si tu veux bien. Tu me disais que Mel Levin en avait écrit plusieurs versions pour décrire ce personnage, et une avec une histoire de cimetière. Oui, une chanson écrite en 1958 dans laquelle Roger imagine que Cruella n'a pu voir le jour que par une sorte de magie noire dans un cimetière, par 9 sorcières qui mourront de peur en voyant Cruella. Loin de l'esprit du film, ça. Tu comprends pourquoi Walt a choisi Cruella Devil plutôt que Creation of Cruella. Pas de magie dans l'histoire. Mais on a quand même un enregistrement. Oui, Walt Disney a sans doute fait le bon choix, même s'il doit être frustrant de voir une composition abandonnée. Et ce n'est pas la seule chanson qui part à la poubelle. Levin a écrit 2 autres chansons que le film ne reprend pas. La première, pour Horace et Jasper, qui, sous l'effet de l'alcool, nous parle de ne pas acheter un perroquet à un marin. L'autre pour Colonel, qui entraîne la bande de chiots vers Londres. Avec toutes ces chansons qui sont abandonnées, il reste quand même quelques chansons de Mel Levin dans ce film. Oui, on lui doit 2 autres instants, mais presque anecdotiques. Il y a ce moment où les chiots de Pongo et Perdita sont fascinés par la télévision, où passe la publicité pour Canning Crunchies, une marque de croquettes dont le jingle est écrit par Levin. Et puis il y a le happy end. Tous les chiots sont sauvés par Roger et Anita qui leur ouvrent une maison de rêve, la Dalmatian Plantation, qui clôture le film. Et ce film avec autant d'innovation rencontrera-t-il le succès auprès du public ? Curieusement, malgré un tout petit budget, le succès est là. Les critiques seront même les meilleures depuis Pinocchio en 1940. Un succès mérité, vu la qualité de l'écriture et les situations remplies d'humour auxquelles ont travaillé 300 artistes pendant 3 années.